ine sibungirizi yambo kuyamba mitu yake. Majaji asanu mwayendetse mlandu omwe chipani cha DPP chikutsutsa za utsogoleri wa President Chakwera adzakumana pa 14 September. Akazembe omwe awasankha kumene kukagwira ntchito ku mayiko osiyanasiyana awalangiza kuti azitsatira ndondomeko zoyenera zolumikizira. Mwayi kwa ochita malonda pomwe boma lati pali mwayi ogulitsana ndolo ochuluka ku Sudani ndi ku India. Ndipo mzamasewero boma lati bwalo la bingu lifuna 50 million kwacha kuti libwerere mchimake. Tindizi komanso zambiri ndine sibongerezi yambo. Majaji asanu omwe awasankha kuti ayendetse mlandu omwe chipani chotsutsa cha DPP chikufuna kuti utsogoleri wa President wa Dr. Lazarus Chakwera utetse adzakumananso pa 14 September. Mneneri wa bwalo la milandu mdziko muno Gladys Gondwe wati cholinga cha kukumanaku ndi kukonzanso dongosolo la momwe mlanduwu adzawuyendetsere. Mlembi wankulu munduna za chilungamo Renick Matemba wadzudzula makomiti ena mnyumba ya malamulo ati kuti akumayitanitsa adindo a ofesi za boma ndi kukawafunsa mafunso mongo wazunza ndi kufuna kunyazitsa zomwe akuchita osati kupanga kalondolondo monga anenera malamulo. Amatemba auza programu yathu ya Tuesday zoona dzulo kuti akuona kuti mafunso ena makomiti a nyumba ya malamuloyi amakhala ongofuna kukwaniritsa khumbo la ena pandali. Renick Matemba omwe ndi mlembi wankulu munduna za chilungamo ati akuona kuti mafunso ena omwe makomiti a nyumba ya malamulo amafunsa pa nkhani zokhudza dziko lino sakhala othandiza kwenikweni. Iwo amayankhulapo pa zomwe zinachitika atakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena pa nkhani yokhudza contract ya ziphaso zolowera m'maiko ena. Komitiyo inawadzudzula pamodzi ndi akuluakulu ena aboma kuti sanakonzekere za zokambira nazo. Koma Matemba atsutsa izi ndi kunena kuti komitiyo ndi yomwe inasonyeza kusakonzekera bwino. Iwo ati makomiti ena a nyumba ya malamulo akumagwiritsa ntchito misonkhano yotere pofuna kukwaniritsa zolinga zina pandale. Amatengerapo mwayi otonza chitonzo kwa anthu ogwira ntchito mboma. Kwa inafe pachizungu bullying ndi zinthu zosatheka. Mneneri wa nyumba ya malamulo Aiyani Mwenye wati sangayankhule kanthu pa nkhaniyi chifukwa nyumba ya malamulo sinalandire dandaulo. Koma mmodzi mwa anthu omwe amayankhula pa nkhani za ulamuliro m'dziko lino Awanda Funkuche wati magulu enera akuyenera kumakonzekera moyenera misonkhano yotere kuti pasamakhale mavuto. Aziyauza amene akumufuna ndi uti akufuna adzawauze zinthu zake ngati zitizo. Ndine Winston Kaimira malomwa Zodiak kuno ku Lilongwe. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena walangiza akazembe omwe angowasankha kumene kuti akuyenera kutsata ndondomeko zoyenera pogwira ntchito yawo pofuna kupewa kubweretsa chisokonezo. Mlembi wankulu mundunawo Alake Sikwese ati nthawi zambiri akazembe a dziko lino maiko ena satsata ndondomeko zoyenera zogwira ntchito zinthu zomwe zimabweretsa chisokonezo. Iwo alankhula izi lolemba pa msonkhano ophunzitsa akazembewa momwe akuyenera kugwirira ntchito yawo. Innocent Kunchedo ali pa ripoti. Akazembe 11 omwe akuyenera kukayimira dziko lino abwera pamodzi. M'masiku ochepa mmodzi anyamuka kupita ku mayiko osiyanasiyana, koma asanatero akuyenera adziwe kaye za ntchito yawo. Ichi ndi chifukwa chomwe abwerera pamodzi. Mlembi wankulu ku nduna ona za maubale pakati pa dziko lino ndi mayiko ena Alake Sikwese ati maphunziro awo ndofunikanso kwambiri makakamba kuti dziko lino lasintha ndondomeko yoyendetsera maubale ndi mayiko ena. Malingana ndi Sikwese, kale dziko lino ubale umatsamira kwambiri pandale, komanso pano ubale ukuyimira kwambiri pa ntchito za chuma, chitukuko komanso kukwaniritsa masomphenya a dziko. Iwo ati kupatula izi maphunzirowa athandizanso akazembewa kudziwa dongosolo komanso mwambo wa ntchito yawo. Mbuyomu akuti pakhala pali mavuto pakati pa akazembe ndi unduna ona za maubale, akuti akazembewa amati akapita m'mayiko omwe atumidwa amakasandulika. Chimene chimachitika nthawi zambiri anthu tikapatsidwa maudindo timakonda mwina kupereka madulirapo panga zinthu zina pachoti mwina umadziwana ndauje ndi izi zimabweretsa chisokonezo pa kugwira ntchito. Mmodzi mwa akazembe a Joseph Mpinganjira omwe akupita ku Germany ayamikira unduna kamba kuwasula. Chiyembekezo chena kuti tikapita uko tukayimira dziko la Malawi ndipo pali zinthu zingapo zinaitena kukayesetsa kuti zitheke. Akazembe anayi alandira kale kalata zowalola kupita kuchoka ku mayiko omwe akuyenera kupitako. Ena akuyembekezereka kulandira posachedwa. Bungwe lomenya ufulu wa anthu la SIDED lapeka sabata imodzi ku nduna za umoyo ndi komiti ya president
yotsogolera polimbana ndi covid-19 kuti abwere poyera kuza Malawi ngati kuyezetsa ndi kulandira katemi wa covid-19 kokakamiza kapena ayi. Mkulu wa bungwe la Sidet Sylvester Namiwa wati mabungwe ena aboma komanso omwe saboma akhala okakamiza anthu ogwira ntchito kuyezetsa covid-19 komanso kulandira katemera pomwe boma langokhala chete pa nkhani. Koma mneneri munthu zomwe Andrew Chikumbe wati palibe choyenera kufotokozera popeza katemera wa covid-19 siwokakamiza. Moses Masiya ndi zambiri. Takali pankhani za umoyo nduna za umoyo wati 37% ya Malawi omwe ndi anthu pafupifupi 7 million andi vuto la kukwinimbira komanso kusowa zakudya zoyenera mthupi. Nduna munthu nawo akhumbize Kandoli Chiponda omwe amayankhula pa msonkhano wa Nkhani lolemba ngati mbali imodzi yokonzekera kukhazikitsa ndondomeko zatsopano zopititsa patsogolo kadyedwe kabwino. Adandaulanso ndi kukula kwa mavuto ena za umoyo monga kunenepa koposa msinkhu wa munthu. Andrew Viano alemba ripoti ili. Polankhula kwa Nkhani ngati mbali imodzi yokonzekera kukhazikitsa ndondomeko yatsopano yolimbikitsa Malawi kuti azidya zakudya zopatsa thanzi yomwe azatsogolere ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, nduna za umoyo akhumbize Kandoli Chiponda ati dziko la Malawi kwa zaka 10 zapitazi latsitsa chiwerengero cha anthu omwe akunyentchera kuchoka pa 47% mu 2011 kufika pa 37% chaka chino. Achiponda ati malingaliro a dziko lino ofuna kuthana ndi vutoli pofika mu chaka cha 2030 ndi ovuta kukwaniritsa ngati palibe mgwirizano. Iyo komabe adandaula kuti ngakhale chiwerengero cha anthu onyentchera chatsika, anthu omwe akunenepa kuposa muyezo akuchuluka mdziko muno pomwe chiwerengero chafika pa 21% pakadali pano. Tikamati Malawi wabwino oti anthu ake tonse tizigwirizana titukuke limodzi ndofunika kuti ana athu azilandira chakudya chabwino. Pakadali pano ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la UNICEF mdziko muno Dr. Tedla Damd wati dziko la Malawi likuyenera kuchilimika pothana ndi vutoli. Iwo ati bungwe lawo lakonzeka kuthandiza dziko la Malawi pothana ndi mavutowa. Ndondomeko ya Scaling Up Nutrition yomwe akukhazikitsa kumeneyi ayikonza kuti igwirizane ndi mfundo zomwe zili mu ngodya zachitukuko zofika mchaka cha 2063. Bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission lapempha zipani za ndale ndi mabungwe omwe saboma kuti apeke maganizo awo pamomwe afunira kuti ntchito yogawanso madera aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala iyendere. Mneneri wa bungwe la MEC Sangwani Mwafulirwa wati akuluakulu a bungwelo akuyenda m'maboma osiyanasiyana kukamva maganizo a anthu ndipo anthu ena akutumiza maganizo awo polemba kalata. Muone nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa apa tikhale modzi. Good news to those staying in Zomba. The most affordable reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. Sombenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wosi mirabae ufika 2063 akale wokomera aliyesi achinyamata tikwira ne manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi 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 wosi mirabae Malawi
Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Mona Malawi anzanga, nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndi ya wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasankha kulandira katemera wa COVID-19 atangoyamba kuperekedwa. Chifukwa monga namwino, moyo wanga, umoyo wa odwala amene ndimawasamalira, abale anga, ndi dera langa, ndi zinthu zomwe ndimazika pa mtima panga kwambiri. Katemera wa COVID-19 anditeteza ine ndi ena omwe analandira katemerayo ku chiopsezo choti tingadwale mwakayakaya, kugonekedwa mchipatala, kapena kutaya moyo wathu chifukwa cha COVID-19. Kulandira katemerayo kutithandiza kuthana ndi mliri wa COVID-19 limodzi. Dziwani zambiri za katemerayo ndi kupanga chisankho cha nzeru. Sankhani katemera, tetezani tsogolo. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Muntu mmodzi payekha sangamange mudzi. Koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhonza kupanga zazikulu mmudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. takulandaniso nkhani zathu tione mitu yake. Majaji asanu omwe ayendetse mlandu omwe chipani DPP chikutsutsa za utsogoleri wa President Chakwera adzakumana pa 14 September. Akazembe omwe osankha kumene kwagwira ntchito kumayiko osiyanasiyana awalangiza kuti azitsatira ndondomeko zoyenera zolumikizira. Mwayi wochita malonda omwe boma lati pali mwayi ogulitsana ndolo ochuluka ku Sudani ndi ku India. Ndipo mzamasewero boma lati bola bingu lifuna 50 million kwacha kuti libwerere mchimake. Boma lati likukonza ndondomeko yotengera katemera wa COVID-19 kwa anthu madera mwawo pamwamba pa ndondomeko yomwe anthu amapita mzipatala kandi akatemerayo. Mneneri munduna za umoyo Andrew Chikumbe wati zichepetsa mtunda omwe anthu amayenda kutsata katemerayo komanso kuonetsa kuti anthu ochuluka abayitsa. Hapenjera Manuel mbalipotiri. Mneneri munduna wa za umoyo Andrew Chikumbe wati boma likuchita chilichonse chothekera kuti anthu ambiri akhale otetezeka ku nthenda ya COVID-19 pobayitsa katemera. Panopo tikuyambano kugwira ntchito ndi mafumu kuti anthuwa azisonkhana ndikutuza kuti adzakhala ready ifeyo tiyatsatire. Ndiye pano tsopano tikuyamba zomatsatira anthu kumadera kumene aliko kuti mtunda usakhale chipsinjo kuti analephera kubwera chifukwa choti ndikutali ife tiyatsatira pomweko ndipo akasonkhana ife kupita kumeneko ndikuti tibaya anthu ambiri tsiku limodzi kenako tipitanso kwina. Zinezi tikuganiza kuti zithandiza kuti tibaye anthu ambiri katemerayo mu nthawi yochepa. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo Dr. Matthews Ngwale wati ganizoli ni njira yabwino kuti dziko lino lifanane ndi mayiko ena pochulutsa chiwerengero cha anthu olandira katemerayo. Dziko lathu ngati la Malawi ngati sitibayisa dziko lapansi lizitiyang'ana ife moti stala sopano tikafuna kuyenda tiziunikidwa kwambiri mwina kusungidwa pena pake kaitesana lowe muziko la zathu chifukwa choti tikhala dziko limene lakana kubayisa katemera ameneyo. Tsono maina anzathu pakali panopa abayisa mamasikiso anasiya kuvala mochalichi anayamba kuwalula kupemphera bwinobwino. Tsono tikangoti ife tingoti kakati kuti sitikufuna kubayisa
tirizo zato ziko lathuli. Dziko lino likufuna kuti anthu 11 million alandire katemerayu pofika mwezi wa December chaka chamawa, pomwe anthu 400,000 ndiwo pakadali pano alandira kale katemerayu. Mzamalonda pali mwayi kwa anthu ochita malonda ndi maiko ena pomwe boma alandira pempho kuchoka ku maiko a Sudan ndi India kufuna ndolo ochuluka matani 50,000. Malinga ndi akuluakulu ku nduna ya zamalonda 10,000 mwa ndoloyi aperekera ndi ochita malonda ang'onoang'ono mdziko lino. Pano tunepo nkhani za masewero. Nduna za masewero wati ntchito yokonza bwalo la masewero la bingu likufunika ndalama zochepera 50 million kwacha kuti bwalo lifikire pa mlingo wa CAF pochititsa masewero a timu ya dziko la Flames. Nembi wankulu mu ndunawo Oliver Kumbambe wanena izi pa msonkhano ndi komiti ya ku nyumba ya malamulo yona za chisamaliro cha anthu ponena kuti ndunawo ukufunikanso ndalama zokwana 138 million kwacha kuti abweze ngongole za pa bwaloli. Pakadali pano wapampando wa komiti Save ukafwafwa wapempha nthambi zina za boma komanso zina zoti sizaboma kuti zithandizire pa ntchitoyi. Bright Kanyama walemba ripoti. Kutsatira pomwe bungwe la CAF linaletsa bwalo la bingu kuti lisachititse masewero a timu ya dziko lino ya Flames, komiti ya ku nyumba ya malamulo yona chisamaliro cha anthu inayitanitsa akuluakulu a ku nduna za masewero, bungwe la FAM komanso Malawi National Council of Sports kuti akamve zokhudzana ndi bwaloli. Mulembi wamkulu mu nduna wa zamasewero a Oliver Kumbambe anauza komiti iyi kuti pakhala palibe ndalama zokwanira zothandizira kuti azikonza bwaloli pafupi ndi chifukwa chake bwaloli lisali bwino. Akumbambe ati mwachitsanzo bwaloli likufunika ndalama zokwana 50 million kwacha kuti atsirizitse ntchito yokonzanso bwaloli komanso ndalama zina zonjezera zokwana 138 million kwacha zobwezera ngongole zomwe zilipo pa bwaloli monga mabilu a Escom omwe ndi pafupifupi 62 million kwacha. Komabe iwo anati ali ndi chiyembekezo kuti ndalamazi zipezeka posachedwa. Ife okondwa kunena kuti aku nyumba ya malamulo amene akuyang'anira za masewera ndi zina za chitukuko cha anthu lero tinali nawo pa msonkhano umene anatiyitana kuti tikumane nawo, ndipo ndi bwinonso kuti msonkhanowu tinawukonza kuti udzachitikire kuno ku Bingu National Stadium chifukwa zokamba zathu zambiri zinali zokhudza stadium imene ilili. Msonkhano wathu wayenda bwino ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti aku parliament atimvetsetsa bwinobwino kuti kodi stadium ikuyenda bwanji management yake, komanso tikhulupirira kuti atha kumvetsetsa zimene zinachitika kunena kuti stadium iyi isavomerezedwe ndi a FIFA. Pakadali pano wapampando wa komiti Save ukafwafwa komanso nthambi zina zomwe sizaboma kuti zithandizepo pa nkhani ponena kuti iwo apempha nyumba ya malamulo ikakumana kuti iwonjezere ndalama zomwe amapereka ku nduna wa zamasewero zokhudzana ndi bwaloli. Feyo choyamba chimene tinakhudzidwa nacho ndi chakuti titamva kuti stadium yathuyi yalephera kukwaniritsa zofuna za bungwe lalikulu loona za masewero a mpira pa dziko lapansi. Ife tinakhudzidwa chifukwa chakuti m'Malawi muno timakhulupirira kuti stadium yathu imene ndiyokongola kwambiri ndi imene ya Bingu National Stadium. Zodandaulitsa ndi zoti stadium imene inatenga ndalama pafupi 300 billion kwacha, ndipo ndalamazo ndi za ngongole ku dziko la China zimene boma la Malawi lizambe kubweza pakatha zaka 15. Mkulu wa bunge la FAM Alfred Gunda wati msonkhanowu waonetsa kuti magulu osiyanasiyana ali ndi chidwi kuti timu ya dziko lino isewere masewero ake amumpikisano wa FIFA kuno kumudzi maka pa bwalo la bingu. Timu ya dziko lino ya Flames ikuyembekezeka kusewera ndi Cameroon pa 3 September isanasewere ndi timu ya Mozambique pa 7 September pa bwalo la Orlando mdziko la South Africa. Malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama. Abasonde bantsizo bankhani zathu matisanasiyane toneso mitu yake. Majaji asanu mwayendetse mlandu omwe chipani cha DPP chikutsutsa za utsogoleri wa President Chakwera adzakumana pa 14 September. Kakazembe omwe awasankha kumene kukagwira ntchito ku mayiko osiyanasiyana awalangiza kuti adzitsatira ndondomeko zoyenera zolumikizira. Mwayi kwa ochita malonda pomwe boma lati pali mwayi ogulitsana ndolo ochuluka ku Sudan ndi ku India.
ndipo mzamasewero boma lati bwalo la bingu lifuna 50 million kwacha kuti libwere mchimake. Wengani zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com. Mwakoma nonse.